Muoz-doic qiex hnamv siouc guiex liouh bang bun gongc sic mbungv simv nzikc Ziemh Deic-Bung. Đảng viên Vũ Minh Định, Bí thư chi bộ khu Dật, thị trấn Na Sầm, Văn Lãng, huyện Lạng Sơn saengv daaih liouh buo norm biauv-kaeqv huov mienh nei joux dorngx nziem nyanc bun mueiz mienh jouh nyiemc sic. Dongh naaic gorqv dingc tongx maaih qamv sic jouh longh, benx jangx norm mengh dauh nqangh Ziemh Deic-Bung maaih nzikc Ziemh Văn Lãng. Buo norm biauv-kaeqv naaic mbeqv biauv-kaeqv Lungv Gong, biauv-kaeqv Na Sầm gapv biauv-kaeqv Trung tâm maaih 70 phòng duqv gorqv dingc longc jouh dorngx nziem nyanc bun 56 y bác sĩ taux bang Văn Lãng huyện mbungv simv nzikc, gapv bun chiến sĩ, cán bộ có lực lượng tham gia mbungv simv nzikc nziem chốt kiểm soát y tế liên ngành số Dật, nziem khu Kiuv, thị trấn Na Sầm. Ganh nqaang mueiz siouc jouh sic kouv maaih dorngx nziem nyanc nzengc, bang có lực lượng orn hnyouv jouh sung longc nyiemc sic. Yiem naaiv huox ginh jienv longc nzengc nzueic yiem laangc ziouc huox ginh hec bun yie mbuo orn hnyouv zoux gong-zic. Maiv lực lượng yiem tuyến tàu tham gia gong-zic mbungv simv nzikc, yie mbuo jienv hngongx muoz-doic yiem huyện Văn Lãng juangc qaqv dongh hnyouv liouh mbungv simv tâm dịch Covid-19. Trước tình hình dịch bệnh của tỉnh nhà thì được Dangh naaic sic dịch Covid-19 yiem deic-bung seix sienh maaih qamv kouv, duqv Sở Y tế maaih hnyouv sienx paaiv yie mbuo taux Trung tâm Y tế Văn Lãng huyện liouh bang ndorqc gongc sic mbungv simv nzikc. Duqv Ủy ban nhân dân huyện quan tâm, mbeqv yie mbuo maaiz dorngx nziem nyanc orn dingc, nziem biauv-kaeqv Minh Định. Nziem naaiv mbeqv nzengc đảm bảo mienh qaqv, bang yie mbuo orn hnyouv zoux sung longc nyiemc sic. Yên tâm hoàn thành nhiệm vụ ạ. Norm sie daaih a'seix dangh duqv longc liouh bienh ga'naaiv longc bun huov mienh, ih zanc duqv cingx gorqv longc liouh bienh gorqv minc horngc laih toic juqc ziemh, dorh taux gorqv nzamc dorngc nqaeqv baengh. Ga'nyiec naaic, mbiv Dật bí thư chi bộ dorh dauh tổ Covid tầm chuongc khu Dật, gorqv gapv mueiz mienh siem doz, si zanc dorh hnangv hnyouv joih trách nhiệm, dorh mbuoqc gorqv huov mienh ziouc longc ganh chỉ thị 16 gapv huyện mbuoqc biaa gaa Bộ Y tế nei. Ziouc gorngv ih zanc doanh nghiệp jienv buangh camv kouv si gapv hnyouv mongc bang ngorpv yietc buonc gong-qaqv muonc yiem ganh. Yie si zanc njiec qaqv juangc buoz liouh ong guangc dịch Covid-19 yiem ndau deic thị trấn Na Sầm gorngv lengh gapv Văn Lãng huyện gorngv daaih. Doanh nghiệp đã tạo mọi điều kiện thuận lợi cho các Guieqc sic bang ndorqc gapv hnyouv doic naaic, yie mbuo mangc setv jien hnangv gapv trách nhiệm yiem ong Vũ Minh Định, juangc gapv hnyouv doic yiem Thủ tướng Chính phủ, muiv xã phường thị trấn mbeqv yietc pháo đài, muiv dauh mienh yaac mbeqv trung tâm, yaac mbeqv zoux jouv, mbeqv yietc chiến sĩ yiem mặt trận mbungv simv dịch Covid-19, mborqv hingh dịch baengc Covid-19, mbeqv mborqv hingh yiem huov doic. Maaih yiem naaic zoux ndorqc hnyouv doic yiem ong Vũ Minh Định yiem zuqc guieqc. Ông Vũ Minh Định. Nyiemc gorn nziem gorqv gongc sic ndouc saaic deic-bung nei liuz hnyouv bang ga'naaiv longc dorngh mienh nziem siouc lamh Văn Lãng huyện Lạng Sơn saengv ndaang bang qaqv dongh hnyouv nqaeqv sieqv dịch baengc. Mueiz mienh hnangv gorqv Vũ Minh Định mbeqv norm mengh dauh nqangh Ziemh Deic-Bung maaih nzikc.